Kennen ji dat egentlich noch, so von fröher? Dor weer Inkopen ja noch so'n richtige Highlight, ne? Dat hett ja noch so richtig Spaaß maakt. Ik meen, wenn man denn so de Kasse dör was un man harr sien hele Reev betahlt, denn wurr man ja immer fraagt: „Bruken Se noch en Püüt för Hüs Waren?“ Mien Antwoort was denn immer: „Nee, üm dis Uhrtiet noch neet. Dat is mi noch en bietje to fröh.“ Herrlich, so de Lüüd, wo de een denn ankieken, ne? Ik meen, dat geiht ja vandaag neet mehr. Vandaag geihst denn inkopen un keen een fraagt di mehr, of du noch en Püüt bruukst. De hest se all in de Grabbelbacken dor unnen. Aver ik maak mi dor denn immer en Spaaß ut, wenn ik denn mal mit Plastikgeld betahl. De oll Automaten, de funktioneren ok ja neet immer foort. Manchmal klappt dat ja ok eerst bi'n tweden Anloop, ne? Un ik lieb dat. Ik meen, heel wat Besünners. Du steihst an Kasse, hollst dien Kaart op dat oll Gerät un de Kassererin: „Dat hett neet funktioneert.“ Un ik denn: „Is seker noch en bietje Koks op Kaart, musst even ofwischen, denn geiht.“ Also de Ruter mal in't Laden, ne? Herrlich.